baduo. Indak den sangko bagari, raso tak mungkin kito baduo manjalin cinto. Indak disangko, disangko, raso tak mungkin. Kini Ka Soni nan mancalon. Oh, sekarang, Sakancang oto balari, samakin asik kami baduo. Dari Padang ka Lampasi, mah sansai kami jadinyo. Indak den sangko, indak disangko. Ka Bang Nari den tarorong cinto. Tapi sayang saribu kali sayang, cinto di batin, iyo dek oto baranti. Kamari turun di simpang Piladang, dengan taruih pulang ka Lampasi. Makan tasinta denai tanang. Kironyo denai bacinto jo Bek Nari. Caliak pulo baa uwak karang. Sajak batakuah makan kanyang lah mangkilek inyo. Jikok ka lai bagari rancak gagehkan. Nan dek harok-harok ide manantinyo. Jikok ka lai sangkan bagari ganggang. Usah ka kama pangaganggang taruih. Baitu kandak di hati, abang ari tegang ka gulo. Jikok abang oi ka Lampasi, jo gulai cipuik makan paginyo. Indak den sangko, indak den sangko. Sagagah iko ganti mandiang ko. Anak Aceh di dalam koto, depan Batang putuang indak balaki. Tadi macacek badan ko sakatih mangko indak balaki. Antah alah di macacek ambo ko. Sagadih itu indak balaki. Bangari apak-apak aja, abang kandak akan lagu iko. Bara lamo dek basapa, esok kini juo digemainyo. Den cakir angka abang ari beko. Sakik hati yang mancaliaknyo. Tapi sayang seribu kali sayang, cinto di bateh yo di oto baranti. Denai katuju rebus talaki urang. Kok ndak laki urang, rebus tadenai tak balaki. Jikok lai buliah inyak batanyo, nan dapek anak, oi denai indak babao. Biaso sairiang jo apak anak. Abang ari bakandak ka lagu iko. Bilang tubuah rebus tak parangai tampak. Di ruang mato di bawainnyo. Oh, dipapanjang dulu lah lagu nan iko. Ucapkan selamat bagurau samalam suntuak kabake mamak indak sanak nan hadir samalam ko. Kecek nak sabuikkan namo, kabana nak panggiakan gala. Mandapek salam dari Rebusa sarato jajaran Lombok. Yo, saketek pasan kabake akak-akak, yo. Oh, Kak, yo, nan nampak anak akak dari bawaknyo dek jando lain, yo. Ka manga akak lai, yo. Pasan dari Rebusa. Bia dibaonyo dek jando lain, asalnyo pulang lai jo ka rumah ambo. Alah dirintang, rebus banyak jo nan lain. Batin bakandak, ka belalang karempeng tu juo. Baitu bana, adiak ka bakato, tolonglah talpon, oi suruah inyo ka siko. Bapasan denai ka Imun malam ko. Nan papa denai tak bakandak nyo malam ko. Jikok lai buliah oi Imun denai batanyo. Asi suni papa sarupo jo nan lamo. Oi Imun denai batanyo. Asi suni papa tabayang jo nan lamo. Mancaliak abah topi koboi indak baiman denai samalam ko. Mancaliak papa tabayang denai, onde si suni nan lamo. Raso ka malompek den samalam ko. Oh, nan rampiang pinggang tolong jo bicaro. Lai tibo cando si rampiang pinggang. Iyo nan mangaji, oi kini dasar lai tibo. Arok denai rebus takini bagandiang. Jo apak anak denai lah rindu cando. Oh. Oh, nan salamo ko yo anak Rutiangnyo yo. Iko lo mancaliak, apak Rutiang yo. Ah, iko lo mancaliak anak Rutiang ko yo. Iyo, bayo. Adek nan mambaco rampiang pindang sisumbuiknyo. Tabayang dek den oi sisumbuik nan lamo. Jikok rundiang darampiang pindang baco, denai lah rundiang onde sajak dulu lah. Asa lai bagi duo. Oh, Pak Budak. Alah, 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 gitu. Alah, alah. Oh, nya, yo. Kalau dipandang-pandang, iyo mirip jo balalau nan pakai topi itu, nya, yo. Makonyo katuju dek nya, yo. Pasan dari Pak Dinas, yo. Masuk ka tabuang, Pak, nya, yo. Jikok bagalau bapamuda baco, masa lalu denai onde lah tuang gayang. Kini lah baganti, indak basisuak candonyo. Mungkin nan itu jadi maso nan lamo. Danga dek papa, denai bakato, cabuiklah sumbuik, oi imbut, di golai malam ko. Mintaklah imbut ka pirek sisumbuiknyo. Tolonglah cabuik, oi papa, samalam nan ko. Untuak mandapek, oi imbut, sumbuik papa nan ko. Bia batahan ambo jo nan iko. Bakeh busta yo ka pasan malam ko. Oi, apak anak akak di makini ko. Anak bajekek kuniang baronang, alah lupo denai namonyo. Alah 3 bulan tak basuo, sabuiklah namo samalam ko. Mintaklah lagu yang katigo. Di siko ati ka sanang duo. Makasih. Iyolah, kalau dengar belum, kalau dengar.